Sebuah rekaman arsip memperlihatkan aksi tempur sengit yang dilakukan oleh Batalion Somalia dan Resimen ke-11 Donetsk saat menggempur posisi angkatan bersenjata Ukraina di daerah Votianoye, wilayah Donetsk. Dalam cuplikan yang direkam pada 20 Januari 2023 tersebut, tampak pasukan Ukraina dalam kondisi tertekan akibat rentetan serangan intensif dari pihak Rusia. Serangan dilakukan secara bertubi-tubi menggunakan drone serang, granat, mortir, dan artileri berat tanpa dukungan kendaraan lapis baja di pihak Rusia. Meski hanya mengerahkan kekuatan kecil dan minim perlindungan, para pejuang Rusia berhasil mendesak pasukan Ukraina hingga memicu kepanikan. Dalam rekaman, tentara Ukraina terlihat mundur tergesa-gesa, bahkan meninggalkan rekan-rekan mereka saat melarikan diri menggunakan kendaraan tempur infanteri atau IEV. Aksi mundur tersebut menandakan ketidaksiapan dan kepanikan di pihak Ukraina dalam menghadapi tekanan mendadak yang dilakukan oleh unit tempur veteran dari DPR. Противник бежит, бежит, бежит. Укропы по верхней улице сходят обратно, назад отходят. Ближе 7 человек. Сейчас вот они прямо напротив горящего дома. Да, да. О, бегут с горящим танком. Бегут по направлению к подъемному танку. Да, ёпта, смотри. Вот еще один. Рядом с горящим домом. Выше горящего дома стоит БМП. Выше горящего дома по центральной улице стоит БМП. Граната. Бля, промазал. Ну и ладно, сам пойду.
Все, парни, закрепляйтесь. Если нужно будет что-то посмотреть, моя как спасибо. Мы пока в воздухе, нормально. Плюс. Сегодня 20 января. Практически первая часть Ходинова зачищена. Сомалийцы и 11-й полк параллельно
И все, спокойно пошел. Ну и ладно, сам пойду. Все, парни, закрепляйтесь. Если нужно будет что-то посмотреть, моя будет, как принял. Я Гиба, молодой. Вы пока в воздухе, давай. Плюс. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.